Yautou sa ili mea o ilunga o yaikiriso o lo tia ile tu matau o le tua. Since then you have been raised with Christ. Set your hearts on things above, where Christ is seated at the right hand of God. A o tātou mauole nei avanoa tātou te tāpua I whatasi ai. Ia tāua foi nei upu whamanatu mai le apostolo. Ina ia tātou sa ili atu I mea o ilunga o tofu lava ia tātou ma mea sa whiangai le nei vai aso o mea le lei ia ma mea whaale le lei e tele la taimi e whaoa ia tātou manatu e mea whaale le lei ia o tātou mai ale le lotu a pe o loo alu au tātou mawhauwhau I mea ia na le lei ia au te langono le awanoa tātou te whatatia e se ei manatu I mea sa whaale tonu ma mea o loo popole ai o alawa le tūlanga o whapole ina I tātou ma vesea mai ei o tātou manatu mai le taulai atu I le tua ia o le nei aso ma le nei avanoa whataulai le tātou wa ai o tātou loto I le tua ina ia vi ia o ia tau nuu lona finangalo ia ma tātou wa ai ai foi I le matango fia o mea na te suia I o tātou lava o langa ma o tātou a inga. Lo mātou o tua, o mātou watu le vi inga ma le whaftai la o fio. Nei fo ia manoa, whai ei ona mātou o mai, mafuta fia fia, mafuta le oli oli, mafuta ma le whatu o tua. Ona, e me whai ona whase ina o mātou manatu I mea o lalo nei, whawhita uli, o mea o lo ole o sao sao, mea o loo tinga ai, mea o loo popole ai, e mawhai ona whaoa o mātou lotu. Ai whesoso ni mai anganga pa ia, ia tu tasi atu o mātou loto I ate oe, tu atu I mea o ile langi, o mea e tu mau ma whawavau, a o mea o le neila lo langi, e mau atu, ma uma, e mātou te wala atu, a fio mailo wanganga pa ia, whatu muina I mātou, e pei ona whatunuina ia mātou oli oti e lea unoa. That we rejoice at all times. Ia I mātou lea nganga le oli oli. Ia mātou whatu atua o oe te suia. Mea I tu tonu o mātou o langa. E a vea mea le manuia, ma mea manuia. E mea me ti ngā, ma mea e fia fia ai. E a vea le mativa, whapeona e suia e whai matamau ainga. Whamanuia e lau whanau, a o tāpua I whātua tua I le nei tai au. Suafo Yesu. Amen. Hallelujah. Thank you, Pastor. Amen. Yes and amen to what Pastor said this morning. Amen. Ya tatsova ai atu mea o le langi. Awale tatsova ai mea I le nei lalo langi. Amen. Awa e te pā e tatso matsa I lunga I maunga. E o mai ai tatso fesosoani. E o mai ai tatso whaamanu yanga. Ma le whaamalolo ina o tatso loto. Ma tatso mawhauwhau. Ma tatso anganga. Amen. Na me tatso le tūlai mai e le nei tai au. Hallelujah, Hosanna, Hosanna ile Mesia, ole eona le viinga, amen, hallelujah. God is so good. Welcome family, welcome to the house of the Lord this morning. It's so good to see your beautiful faces, amen, hallelujah. Tata usumele nei bese, tepa e ia o masa ia I maunga, e o maiai lo feso soani, o ai lo feso soani, o na o le atua lava, amen, hallelujah. Leo mai o ia te tato, taimi o whainga tama so. Ilo ulu fafa male ulu fale, o na o whaima o tawhale. Hallelujah. Leo mai o ia, Leo mai o ia te tato, taimi o whainga tama so. Ile ulu fafa male ulu fale, o na o whaima o tawhale. Hallelujah. Pese asua, te pa e ia o mata, ia I mauna,
maoe maule. Leo leo mai lo wanganga lo matutua. Yes, Lord. So taini ubalava. Toyo tuatu. Yes, Lord, we apply your armor on us, oh God, over this morning, Father God. Your shoes of peace, oh Lord. Yes, the belt of truth, Father God. Hallelujah. Whoa. We declare it this morning. Yes, Lord. Hallelujah, let's sing. Oh yeah, on the leo my boy lele. Oh yeah, leo my boy lele. Oh yeah, boy my lele. Yes, Lord, we align to your will this morning, Father God. We come humbly to your throne, Father. Yes, Lord, we ask and receive of your Holy Spirit this morning. Yes, hallelujah. Oh yeah, boy my lele. Oh yeah, that's a leo we don't know what yes, yes. Father, hallelujah. Hallelujah. Lo maso semai. Maso tu atu maleloto fafesai. Maso tu atu maleloto fa mawalalo. Father, you are a good, good God. You're a good shepherd. We honor you this morning. We adore you, Father God. Your goodness and your mercy, your grace is unending. Your unconditional love, lo matuatua. Olo walo fatu no ele mavai lo matutamai. Matote o mai le nei tula. Whether our cups are empty, Lord, we just close the door of the noises coming into our minds, into our thoughts, into our hearts, and we focus on you and you only, Lomatsotamai. Shut the door
of the flesh, Father God. And we open the door to our spirits so that we may seek you every day of our lives, Lord Jesus. That we may walk into your will, because your will is good, perfect, and pleasing. We thank you, Lord. We align to you, Lord. I feel my yele ne tayao. If I tumo mato ipula mato tamai, mato te mana umia oile ne tula, maso umma mato olanga atol mato atua. Tuina mailo file mu ilo fana ule ne tayao. Lord, whatever your children are going through, Father, you see their hearts. You see every tear that falls from their face, Father God. You count every teardrop. You are a good, good God. You deserve every minute, every second. Of our lives as we come and offer our lives as a living sacrifice for your kingdom, oh God. We ask and receive your Holy Spirit. Fill us today. We need you, Jesus. We need you, Lord. Yes, Jesus. Wana o oi malia tuole ne tayao. Au te whaalango mai I whaili o whaipese. Whaalango lava oi lea tuole ne tayao. Whaatumu lauipu. Loua liye. I feel my whaamali.
Mai stato pati mo Yesu. Ia oe. Ia oe lo matu tua. E fa manuina lo suaf. E fa nene ina oe ke risho.
Whamanuina lo wanganga pa ia. Hallelujah. Te mastato pati mo Yesu. Hey, hallelujah. Ya, alala mai lalo faftai. Vai pensato vai pesi. Hallelujah. Ole siva nga. Taua nei o le tatou tapua inga o le tatou fo iatu male matamau i le tua o le tusi o Filipi lon tau pue wha. Philippians chapter 4 a matamai le whai upue wha o lo wha pea whai tawina o le whai upue wha i outou ori oli le ali i le au noa o te toi whai atu ia outou oli oli. Rejoice in the Lord always. I will say it again. Rejoice. Le tāua o le whatua tua. O nei mea umatatou te whaia. Whai tātou te whaia, tātou te le whatua tua. Le tele sona o ngā. Ia oli, o le whatua nunga le tuspa, ia oli tangata I taimi uma I le au noa. No ngā winga I taimi tātou te le fia oli ai. Pe tātou te whanoa noa, pe tātou te whiita, pe tātou te le fia ai. A ua whatonu mai lava le fionga le atua. Ia outou oli le au noa. Tā ua le mele le whainga o le tātou foa. O le foa I matamau o le foa I o le whatua tua. Whapenisi, whai e fia. Ele mwhaina fia le tangata I taimi uma. Au le whatonu le fionga le atua, oli. Ona le oli le sau le whatua tua. Amene. Me ona amatatu tapu inga le tae au, tatu te vaai meo le langi. Ai leo meo le langi langa kuwa ai atui. Au kafa ye tele mea whatupu e le tātou whanau noa au le tātou foai o le matamau o le foai o le oli vaila eo mai whai upu e ono whai maila ia aua ne I popole verse 6 aua ne I popole o tau se mea tas whai loa atu tau manao I mea uma lava I le atua I te tatalo ma le whaatonga toa ma le whaafitai whai maila o le whai upu e fitu o le manuia fo I mai le atua o lo siri o le manuia leo ai o tau loto mo tau mafau ia ke riso Yesu a oli le loto le tangata I le atua o na whaingo fiele ia te ia o na foai taimi whaingata o na anga le lei taimi e le fia tupu ai se anga le lei o na taimi o le whanoa noa ai mawhai o na oli pea. O le la tātou tūla I tātou usumali tātou pese le aise tusama oe. Se le maa nei o upo nā pese. Le aise tusama oe. There's no one like you, God. O le mea le oli e lo ulotu. Mala awa tu tātou au ngālu lue sumai I. A le la tātou tūrunga. Ana anu le te whailoa I atu sesi oe. Ua misi e lau whailoa I nei tae au. Ai le whewhelo I tangata. Au te anu fua se tangata te leo whewhelo. Anu a oe tangata lai te whewhelo I ai. Ai a whai atu lea nganga pa ia. Ia anu la tangata na te leo. Ia nai anu la ia lea. Amene. Ia nama e susu mai. Ia ma mai lau tau langa ili. Ili au tau langa. Amene. Tu sama Yesu, le setasi tu sama ya, le setasi tu sama Yesu, le setasi tu sama ya, le setasi tu sama Yesu, le setasi tu sama ya, le setasi tu sama Yesu, le setasi tu sama ya. Sa ili o ba so se mea I o ma o ina ua
Tamilo, tamilo, iso osemea, le aise etu samaya. One more time. Sabali, sabali o, saili, saili o, tamilo, tamilo, iso osemea, le aise etu samaya. Le aise tasi etu samayesu, le aise tasi etu samaya. Le aise tasi etu sama Yesu, le aise tasi etu sama ya. Le aise tasi etu sama Yesu, le aise tasi etu sama ya. Le aise tasi etu sama Yesu, le aise tasi etu sama ya. Sao saili o mao, maso semea di o mao. Maua Yesu, ele aise tu samaya. Sao saili o mao, maso semea di o mao. Ina ua maua Yesu, ele aise tu samaya. Ina ua maua Yesu, ele aise tu samaya. Maua Yesu, ele aise tu samaya. Hallelujah. Tato talo. Tato mana tua fo nei taimi tato talo. Ia le lalo langi o lo iai taimi o taua. Wa le afa ina tato wa maua lunga ka ul pensingi ya. Ya la tato talo ya awane ke wa alu le ngi pensingi ka ko le mfengo fewa. Le tua lo macho ali ole ete tali o macho manao. O me macho te vala watu ele mfaio na ona e fata mala le tua e tali o macho manao. Yo ele o taimi uma macho te vala watu ma au mai. Ona lo e si la fia le lumana. O lo e si la fia le mea e mana onga e macho te toe a faina ai. O le nei tae au le tua au macho faia le nei foa. O le foa i o le fatu tua. E le ngata ua foa i to tonu le tanga. Au to tele o le kale sia o lo foa i yala le online giving. Lo macho tua macho te vala watu. Ia fa tupu atili a te macho le oli. I to tonu o macho locho. E a laio na macho foa i matamau. E le na o se mea tau na fatau nu. Pe tau na avesina mea i titi. Ai a oli le loto ia te oe. E le ise mea macho te tuua. Au macho talo fatasi i le nei foa. Ona o le lalolangi o loo iai taimi o taua. Macho vala au atu la uafio. O oe e te pule au. O le taimi e te tu mai lalo le si malo. Ai e fatu la i le isi malo. O oe te fatontonuina fesuia inga o le lalolangi. O oe o le pule au. Macho te vala au ia whailo fina ngalo i taua nei. Ona o taritonunga nei fa Mosalemi o ni taritonunga e matautia lona faina i maua tele faitau wafe maafe tangata ua feoti ai. O macho vala au atu i ave eseina ngā luenga le fili. O polo kalame o loo fasiotia ai tangata. O mea o loo faia e nisi e whapenaona au mai ia fuafuanga le fili. Ma whaaleanga ina ai tangata. Mātou te vala au atu whaaleanga ina por kalame sa tani le lalolangi. Ta lepe inas ngā luenga le ti a polo o loo mawhati ai le tele o nisi atunu. Aua mātou whawhetai mo Australia. Mo mātou nu o le Pasifika. Ua tali tonu tangata ia te oe ke risu. Ua fautu la fono nei atunu e whawai
I whawai whakerisiano, ma taritonunga wha iutaia. O le taritonunga o le alofa, o le taritonunga o le wha palipale. Leo lo mātou atua, mātou te talo atu, ia e pui pui a Australia, e pui pui si o mātou atunu I Samoa, e pui pui o mātou whainga mālo, lo mātou atua. Mātou talo foi mo si o mātou palimia I Samoa, malana whainga mālo. Whaaloto teleina I lātou. Whaaloto teleina. Whaaloto teleina I lātou. E pipi atu I ate oe. A wā na o lau a fio e te au maia le poto. Ma le mala malama e whaatau taia ia whainga mālo. E o mātou wala au fo le Pasifika atoa. Pui pui ke riso e lau mana. Whaafitai le tua. Ia vi ia oe le nei aso tapua. Lau lava suafa Yesu whamanuia. Lau whanau foai whatua tua. Amene, amene. Ai. After yatu ia tatu au, me tatu whaftai mo Tracy male tatu au nei tae au. Ai o lea tatu ai tatu folfolanga. Ta mole mole, our notices. Ja. O le se leo lunga I oa, la whai atu lai au le leo. Ia whaftai. O le tātou talo ma le ana pongi le vai aso fo ili nei. O le pitai tasi le masina. A mata atu le aso ngā fua tae au. Tau le aso wharaile. O le tātou talo ma le ana pongi. O le tātou tuatu I le tualana. Teita inga. Au tātou iai le tātou autu o le nei. Masina o tala noa. Tala noa ngā a inga. Tala noa ngā e whai le. Whapalepale ma le alofa muti vale, whamangalo, ia ma le loto salamo, ina ia. Ma whai o le tātou whatau nuina lea mea, o nei ei taimi tātou te whewhea I e whaitan noanga wa, tonu o tātou ainga, o nei ei nisi mea le whaingofion tala noa, e alan tātou talo ma ana pongi, whaloto te leina I tātou e le tua, I le whaia o lea a vaenga tāua, o lea ua ia o le tātou a o ngā Samoa lea o lo papeona le stala eia whanau whain whao ngā lunga o le maka le la ia pēa batu tusi tui o le sunga ia le whiunga taulu papa o lo iei le tui and friends ia o le aso sifuluvalu nei le aso lulu a fo le iwa ia e o mai ele vaenga lea e usu la teo pese wa whanau la iti, pa e whai eni whanau e fia. Mai lea po Kalame, Village Connect. Flourish 2026. Ia mo o le whai umai le aso lea aso lulu, aso sulvalu. Whai ina mai se lava tina sa peona whanau la tau pepe ala mai le tātou maternity happy I, mai ma la tau whanau. Le mele tau le Flourish. Talafalava, my name is Mickey. I'm a community connector for the SAP team. We're passionate about finding loving homes for our children who are sadly sitting in care, our Pacifica Māori children. So, we're out there. If you think you can have capacity to look after some of these kids, we'd love to hear from you. Let's go. Malo ni, my name is Solo Collins. I am a community connector for the SAP team, So'ofatasinga Ainga Pacifica. I love my job. I think the best part of it is being able to join someone on their journey of healing and restoring families. So we're all about keeping our children safe and even more so teaching our parents how to parent in a way that's not just safe but law-abiding and keeping everyone happy. That's me. Hi everyone, I'm Tracy. I'm from the SAP team. I'm a community connector. My passion is to help our most vulnerable children get into safe homes, and I just love to be around children and help seeing our families reunite is also my passion. Thank you.
Yeah, hi. My name is Caroline. I'm the Connecting Kin Officer for So'ofatasinga Ainga Pacifica, which basically means connecting families. So my main role is I have to map out the families of the children that has been given to us by Child Safety to connect them or reconnect them to their parents, families or relatives to temporarily look after them. I love my job. It's challenging, but yeah, just like it says, through Christ we're able to do everything. Thank you. Kia ora, my name is Ange Tuisamoa. I am from the SAP team. I love people and I love people to be connected, and this is what I want for our kids, and so they can grow up and have an awesome life, and that's why I'm here. Kia ora, talapalava and warm Pacific greetings. My name is Lani. I am the program coordinator for the SAP team, So'ofatasinga Ainga Pacifica. Really, it means connecting families. So we're here to service our community, support our carers, find some carers, but mostly to put our children at the centre of the things that we do. They're our treasure. They're the most important thing to us. So we're here in this space for that, and this was my team. Awesome. Mahalofa tai ole, vaengana au lelei ole, so fatasi ainga Pacifica, esele au lelei ole au lea. Ole awale na mua I fafo na ua mule, le mkuka. Tia latu lata tia lofa po ferme o eta latu lai ai askulimi mai I fafo yo. Ese ole au le matapoto, stai tu la fono a faiatu loe, halu lo I fafo. Au latu fo eo wa atia o tota mama tina matu. Pito te le o tele I fafo fo elele. Nena leina u fai atu pe mana pe ato su I fafo. O saulo I luma I ole, ai saulo ma le loli. Le loli ia fui mo. Na o tangata na mua mai atia au ma fai mai po inisi ton fatu le fai mai ia alo to lola lo sunga mamao ato I ole. O na loai o ile ila ele fa pele le fui mo pe asau. Na pao meo le tuli mamao tātou o ese mai tutono o le meo loo. Ia I le afi, ia. Haere peitou te le I fia vave o I le fale pei. La eto te nofo ai peitou te fia sila fia fo linga o le afi. O le afi, oi. O le whawhewhe tangata ia. O le taimi na wa latu teine vala au atu. Ta moe mai lalo ruta. Ala e whai ia unga I lunga o le computer. O whapea petau whena ta moe atu maa au ia. O ta moe mai lo I lalo. Malau te tira tu le afi, o karasa sao, o koe ka moe lo I lunga e mai au ako. O te ta moe ala I lunga. Ala fe mai lo mawhawhau, pea sa le mea nā luto e fo ia mai au atu. E taona e ta moe lo ma e ta moe e fafo, ia. O le nāso, ia vi ia le tua, wa vea le afi, ma mea tātou te ilo ai. E le tai a tātou nofa sa uni mo mea whaalawelawe whaafua se. Ia o le tūlanga la lea. I le whaasolo atu masina taitasi. O le awhai e tātou to le ninga, whataitai, ia mea I o whae drio. Sa whai tātou whae drio le stausanga. Ta mo e amato e atu I o. A le taimina mu, le umukuka le aso, I le aso lua. Sa tai loai. Matua e le o se me whai e se koenga. Wa ana mu le whale, ia o lono winga se manue, tele ni mea whaina. Avi ia le atua, pe ua mai se whaate, ina ia tātou sa uni ai, I mea e ono tutupu. Amene. Ia taimi nei, o le a tātou whaalongo le awhionga le atua, ua sa uni ia le sunga ia Elia, mai se fola mai le upo le atua mo I tātou, le lotu tele ma le whaatua atua, vi ia I keriso. Le sunga. Hallelujah. E mo aloko kele ko sang fifia ko au le maringi ka eo. Amen. Ole mana ia ni tau le ulfale mai fo ia ilma malu le tua. E mo fo tele selo fo ila matanga fo di inga fa na ni tau pa. Ai matau le tua. E ile nganga le tua me uma. Amene. O fie e va so mo mesa ko so fe au ni.
Elia saunga ke launga le asol nei. O wha pea pe. Pe lau koe vili e ek wha angoi e wha pe. Ngau vili ma mua wha angoi e. O man koe le busi le lu skai. Pe au vili ngonua ki ngā inga. E umai. Ok, inga mai su mai le si whekakala ngonga. E leia le si ta ia. Amen. Ai foi sulo tino ia. O telo ta chocho finga mai le tua. Fai launga. O mai ministry sai ai. O tele selu atu. Ma lo lava tau tua. Ma lo fai o faiva. Ese uma lava tau me alofa mata leni mai le tua. Pa neta au pe tasi pe lua se upu. E ngātila na au auna. Na tier fata o vaala na auna. Au foti sila mai foi. Penta au for the worship neta au. Tau la ila wa ai le li. Amen. Mai fa tumu tato ipu. Tumu tato ipu. O hani mea uma tato vai negative mea uma. Focus lava ai le li. Ta savari pono wa ai le li imana ngaluenga. Ile au tua ne masina ta telefona tu ne masina ya. Te lovana umana. Fala wi lord foi sunga tai neta au. Sunga le host. I topa iam to maun sa fa felo ai. Te ora le o iai. Ai mele nganga le tua mana nganga pa io le tua. Te fai me fa atasi nei tai au. Te saval val fa atasi le nganga le li nei tai au. Ben mon mau foi sulo le tino foi lunga me se menel multimedia lunga le media. Te le fa fita auli. Tatua e foi sa moa. O si time to ha fa sa ka comment foi ngali fa pe support bele ai. Once comment lunga le media. E lo mo tanga te le tunga te iai me le tule te iai pa tu ilu mo le li pa me mana mi le li o lau support mo la talo. Tatu fai nga malo fo. Once man muil ainga. Pena fe ekalesia manui from tatu malo. Peneta e au pe o tua nei masina o education o tatu tupulanga. Ya. Ki tang fu le mata o mele o fai longa vai o lo ka ko ma ko mi se le o fai launga. O lo mata tua ke vai melo mata. Si be o. Le fa pela yo o le ai sa laki me ai fa penga le ai o mata tua foi. O lo lima su tolu nei o tanga faham su so masanga e noka. Ya. Tau sanga fatu ta siva fitonu. Le toma natu foi. Au le fail ta tola uma. Sabe noka. Au te alo le alo ta ka uma ko uma. O te mana tua po tau sanga e fitu sumo le ono. Ta siva fitonu po le au le fa na mo lo so la ti to ono mato. Afiso. Ya sawa. Kako me fem ka kala ngofa apel me le li on ngabenga sa lo toli kala ngwa kala mo ya e to ono ma to tasil to ma to fini o lo mau ni sa mona o lo fa muli me sa mo o ma lo tu puai te mana tu o to launga na mai le ngal sa talo so fa longo talo le pasa pe au last week na sa sta o fo sunga pe au pole fa tu pe au e mulinga longa lost kai mi uma kango le kusi e mai lo to ita ya e mai frustrated. Grumpy sometimes in family, but pesa fara, la me fa pel e tu tolo kama. But o me uma kam feri apolo le peki I awangi ol ka awangi. Sila fia li sa tu la mo fo pat. Ol fesili. O amel o tapenanga. O le va o maleli. Ngala o tala, a ola tu pua el tasiva fituono pole. I think o ke mangko ka sanga le usolo kiki. O lo le siku fo ku vai ngai ku vai. Fitu valu sa fa nawe. Sa fa pelo tama na lu sanga faiva. Pe si le fia foi kaminga ma ko I kama. Ya sola. E su suru le va o marsami. E su se tu te me ka e kaua kia en me fa o ngai ma ko ngir fa ngau. Ko fiku ma ko to tolu pe to fa o ma liu. I ma toa ainga. Ai. O se mon ma wola fo le ya. On me sa tu puilo tama na taimi. O ma ola ma enoka ma sanga o ma uo pepe ma ainga. On le taimina sa aluero na faiva fa maila. Fata malana I kamia pao si le fifo ia sole pao a. Fango. O le kamia mo ali a foki kongi mai kongi liwa va. Fata malala ia. Ele ita pea fa le leli o fiki solo le ia. A vema mea wa mama ile va po isi pa tua. Ao e ni mo le va ai iuta. Ele ilo mai maunga le lo fale me o fula ele nga o ia la ko kele la ko. Ia msionga uso makomlo angolo uso matua uma failangi fo langa ini sila. A o alu lana faiva wa elo la faiva. On meo tupu. Tau fai yalo mai la pao iuta. Fiki, le ele kong va au me mea wa sae wa saule sa mi tono pao.
ngoto unga whaile papa o lalo. O whiula seo ta mai wala au melo no uso matua lea. O makua le sami e ka ala e lai ke whiu uma ko inga wala au e ele lolonga mai leo leo. O ko inga foi wak foi longo noa foi na taimi uma tua foi na ia. Ni sa pena la fai sa la mo papa e tu eno seo ta mai lea. I tau vivi mal papa le wasai. Leo te whaalongo, ngō whaalongo e minga me e fie pe tolu aso na au elo tamale sami. Pe kasi le aso afiso, ke le matua le. Ia tasi le aso. Tasi le aso na whamaila, e paua se me whai ina runga tango, piki le ofu whaola. Tu urunga no wholo, ofu whaola ngā vea maung, e se whamei ngai e le aso akoa. Aso akoa se whamei lo ngola. Meo kango, o ia umasa mo lo ngā whaiva, ua tango o ako mamao. Tau ai mamau awani i o mase mali e man tua foi lao. Ole tunga maude e lia leo ta tope ata to ole sami. Ale sami e le se alfanga e alo ai. Pe ato mamau ia e mai lava mali e songi me lava mali e ana ole leo fale atua. Ole la o ina le mafau fau na tu ilo tama. Ia i te sefe meina ia. Mai la ole ngali parangi ma tutua si ngali ole va faila. Na vai mamau sa alava o saula fa ila lo na ma lo si a to tang no ofu kalo va pe e lo me lo ngai aso a ko au le sami le po si o ile au i lo me lo ngai ila mai lang ka amilu fa ko lu le va kam fa ila ka me ngai ia inga o se fele lo ngai fa pula o tala inga o se fele lo ngai lo tama o so ku ngai vale ka mo mo lo ngai pe ma mi se kofi me le kofi fa vele on tino su ele ngali ile ona la mata si tulo le ke manku kala ngo fa longo si utama pe melta ma akoya uria kun sikula ele ola ele su fu ma si utama taimia le taimia au lo tama pa le au fu ke merunga pa wal talanga ngani si utama tama ese me fia ngai lo nola se fe opone si utama mai tama o te fia ma futela ma sanga ma ola mai noka ele fa pe mai fiso tama tu fi ma futa ya fiso le ai na masanga ngwa e pelea tama ma o mai noka ese foi fa ngai na fa taile tua ona ole fatu le sariso ole fatu le si tama o mai noka na e pepe ma o na taimi tu le loto ne taimi ole me sa talo son mena talo tato matu e manuia tato langa le whanau nei. Mo ia ele leila toa o la tuputupa ele hawa onga. Ele ona ole mele po le whawhita uli le tain matua ole tulanga le finance. Ucha le vao, whaiva, sa vaia o mata. E laki ma ua mai noka, la le taulu so e noka, e laki a, o tire i oso le mero whatau ole whakauia. Nga vaia o maka ngai oso makua ia, o se kai me fai mata muli foi nga kai mi sa mo nek tin ma fo la le whakauia a. Au me mo se tupe e whanga matau sil matau a inga nga taimi. Whaftaile tu na taimi, e kela stowi ngalo si o kamanga, se whemenga i onga ole, well educated no mafo fau, e se whemenga i inga ia manuia matau nil whanau. Sa wai pela ilu mana ia, o tausi matua lao matau manuia, matau mai e nia tunu, nga tunu lau ai manuia mai leali. E le whapelo se maa losi o tangata, e losi ata mai o tangata, au le tua soifua, o le tua soifua ma fuanta tula. Fia ma fetu pulanga o sa moro, talo mai li fia o mai nia tunu. E whaia lau tala o le vi ingam whaftaile atua. Pion ta ua whaile uso, se uso vele, a me se vele le sunga pala whiong whaia muri anga telefiso, le taimi fo ua, whano. Hallelujah. Au re tēna si so manatu pat, e vi ia le li se umo, mako ngā kaimi. O isi kaimi e whanima mpio mako ngā lua koe vi inga le li, ma tātai fo i ngā taimi. O isi taimi e le se mato mele le, watu fo i beo si via. Me se o lua, lalo inga lau kale le se mele le. Au ngai moa mea ai, o le mea ina ai. A lava le whaalifu, te si, pon mako ngongongoa, ia ngā mako ngā luenga le li. Winga lau katu si kaimi le whapela ki se loko mako e ama ai, o le saha ili, anga pongi, taimi katu si kaimi mako pifo me ele ngā kia ngaka. Ai, e usia nganga ia ina mo le malo le atua na taimi fo ia. E vi e oma ne taimi lo hapena fo whanga ina lo whatauwa ngā lua i tō me wha ili. Pa ne lau, i tula ta eo, whaftai fo i pasta, ma si fo i whale tua, ili walau mai fo i te. Pena fo i rou, tasi pe tolu se upu, i vi i ele lo fo li. Pela upu tō mua ne ta eo.
ole au tuol masine educating generation be compassionate and loving. Amen. Ni al tatu talo vi iali tama ni tai au. Au le sa ni foi la au na. Pena na tala fo e mato loto, tala e mato talinga tama. Fa longo fa la fa nau. Pena tau to luma o Yesu Keriso ni tai au. E fo se upu fu pena na fa oli ne mato o langa tapu e o mato wala tamai la wofia wasa nganga molu malo ne taiao fa u mai foi la ona fa u fa longa la fa nau swa fo Yesu amen. Hallelujah. Pio ta all time sola fa longa va ai nei o matua o mata au tuo nei masina fa mai o le ola o ino tupulanga po tato fa nau ai fa mai ia faia i se fainga lofa ai le o ala fa atingai i o tatou fa atingai no foi la tou le mo le tusilia Colosem ta upetolu pe ta o pasta peau na sau tonai Colosem ta upetolu foi pe suma lua suma sa se tu fa lunga fa mole lava milia le ia tatu fa tau pe iai fa manatu sto fa manatu pe ta o pasta mo ni ta le ia fa manatu mo tatou. A fai tauina la fa pea le Colosselem ta upetolus fuluma sumarfa. O le nei i o ofu o tau ili alofa muti vale maleanga le lei, male loto mawalalo, maleanga malu, male onosai. Fa pei o e o filfilia ele atua o e o pa ia ma u alofaina. Salu foi po sumatolu. Ia fe fa pale ai ma ia fe fa mangalo ai o tau. Pe a fai wanga la ngaina se tasi fa pei ona fa mangalo mai Keriso ia ti o tau. If a pair for o Joe, if for Pulmulian Sumarfa, for my Aole Alofa, Elau Tualia, in name ole Fusile ato ona lele yai. Amen. Peo se Fusilea, Bishop Plankeke ole Alofa, Afuneta to Semela ole Fusi ole Alofa. Po after to me fai. A fight Taulam and Metanga for Chino Itanu. Taulam in your 5 in order to start. I find me normally Alofa. Fai fualanga luenga. Wale mula tau langa ilu mo le tua. E au inta tau fai ina i manmalo ina mesa nganga. Amen. Fa fean o fatino ina lo upule le alofa. Pole well educated to my kids. E a mata e au ila ufanau. Ina e yeisi suinga moisi au ngat pulanga o fai mai. A woni fa pe a fa maoni tatou matua. Ono o kei leo o fanau. Le ai awane I muta leo langa a o ina tatu whanau. E isi taimi tonu matu ainga. O isi taimi whapea we. Ai sea tele na lata tamiti latu tina. E le whapea wa o sa wa. No folam te whapea. Te tu ua uli ture ilo whanau. O isi taimi. Au tu te wa ame lo file mula o quiet le ai. Honest, be honest. Le whafongalanga pa ia. E o langa avak foi o foi ang Sofia foi ele se ngangol ki Apollo ale ngangol fia fa sa mo fia ilo sa e foi sai me le o chele tina ai nge lo chele fa la nganga e se lo chele fa chino ole lu itau wine lo tanga chele leo se o to lua pe fa me wa lu nga le kolu o longo me si street longa leo o ke oli ale pe fa tai foi se tina fa tai foi se tina foi pol tina foi lo din tanga tama ma fanau ilona nau ona la sa vali ai e oche o ke ngia so tau tala so foi meta ai o la sa vali ai pa ore lo vano amor lo fai no o angi sikala sa kua Lord please forgive me. O tele te meo tenia e lo so tolo se ofana o si kamio se fela ofana o va kele lo tono lo leo kakala fa fenka lia ska even for lo tolo o si kam ke lo o ko si la fia ko a onga o e fa pe fa pelo ko e manga isa o le leo se ko ro tele fa lo ngo pese lo ko ro pese kele lo ko be e le o I mat faton tato fu sa mo tato fa ele muta le sasa por la me sasa pe walu la kom e kudi ko se va koskoso por sar ku lo ona le upu alofa ina ia o I tato fa na o le lu ita wina yo au te mi se yo so fa fe au pasta ala
Me soi pasta pe au, so ia fiso. O tele fo mea, I kongo lo loko. Ai fa vlawe. Isi kai mine whainga o wha kingo ku I share ako. O isi kai o share kong ka avale kai mea, ka avale mako ainga pia wa. O le maa ngai ai fo ilola tape nanga maleola. Wha upe naina me si fo ili pasta si uso ia. Ya Luis, ma faltua. Vi ia le li ministry uma sa ka ko mai uma ministry ta jasi. Ese uma. Tele mea sa tatoa o ina me lewa ainga. Le fa pe fo na le Hosanna e mo le fo le ola fa vavau. Le ai. E ala ese mai fina ngalo li o na ta pu e mai lo langa e ta pu e mai fa lo langa fa de nganga the ministry that so me pu fe fo la ta to wa ye e o mai nei tu fa ta si ta to loto ta pu ile wa se nganga mo le li amen pe o le film na to sanga o lauta pena nga sili penta o fo te mi sola o lauta pena nga sili ona mawalunga ile fa alinga fo na le fam ta o mo fa alinga ta po fa fo mo mo mai sau e lunga nei come up here. Al sili la il fala unga ia. Saula long ia o me fai. O me fai. E ti pen nunga la ukta penanga mala usa ili lu moleli. E ta u le lei le fa longo penta o le sama o le fa longo ale lei la fa longo. Le lei la fa longo. E a fengo fianza fanga le upo le tua. Alleluia. Istai mi ma si o me ta tu fa pen me o te lo finangalo. Me lo luto. E ngai fai mili tak fake in kaya si kako mili luata ya amen no fake inga ile leila fa longo ma senga ko foi ma senga mili lua pati fake luata ma ngai ko si fonga ata ma lo la ke lo I le mata to fa longo ni ta yao amen haleluya o le upo te tau talai ma upo te salonga ila fa nau o isi taimi e fai mato devotion o si time o au kaunga fa for solid devotion for time family time with my family in your well ke di fa ia loto ma fa so fa now ia ile ma fa o ina so fa le tu pua ta mai ti ya onga pe on ta o fo sunga ya fiso ese mea o ina ta mai ti ton university un fesile ngate fesidi ia lo tali atu e lo fo ta to matua ti liva tu fe au ta mai a so mo se fesidi e alo se me le fionga le tua ia tatu I loa tali tu o tu tatu whanau tali atu ai. I awani ma mao o selfi ia mawhawhau tatu whanau ma le fina ngalo le atua. Peo le fata oto e lusu ma lua fwai peono wha mo le mole lava se isu e fwai. A lava se o taimi ia le tusina fata oto e lusu ma lua fwai peono po le teutor no me mtau peono I le fitu. Por e feso foi mta peono tau tu ke ta tonu foi ta to live ai stai me ba moso tai me no tu fai tau mai ai o facility tu pitola ya tia oni tai o ani men over ai o wa o ina mai tai mi o umatua amen a all peono fam ta foi tai mo sola o le lu tau le asisi o ta to le fa na mutulo ele so fo mai no matua ele anga fai no ta to ma ai o matai asola I o matua o le ngalue puno wa I ngalue whaingata o no lato mawhau o amato nei I whanau pe lima vai pe o la taua tae e te wala tō loto I fie manuia mato nei whanau walu manai I wish Pea so tala si o tō luma le usu I wish e o mari kaimingei soi fua mai tati fie whai mele le iai fie whai mele kongi pa se mai ngei o ke roma liwa se pero ke mangkua maliwa se o tama ele ki e se va lele a ona manatu mana onga fia salo overseas fa pe fa tele tu ni fa manu yang mai macho ni fa no macho ai a ola tu sa tawa sa mal feeling mal su ta ya pangalia ya so ia ke rolo o lim sang fia mal lang si time ta tu fet fa ta sim fia so fa yesu ai pe o me pole o le tini pa o fo le no to fina wai e ta tu sa vali mal tonu ta la il fini ngalo pero fa longo ni ta lo por pese palen ta o tu ta ya ta o tel fia fa pere fa la ngai fa pe fo lo tungata o me a uni la ku ta o tu ta ya o la tu ta la etu negatives o la tu ta la etu ta la fa tu ta o le o la ku ka fa ku ye pona ma fa fi ta o di fo le me fo e pona ti ele o langa ma sa valinga fa ki fa le nga ngali tangata pele ai ta o ta ya ni mamalu ma le tala le ia Isu Keriso. Pe fo ala fo ni o tato mai le tasi se koso fai nei taso ekalesia te ministry ta tasi.
ina ia tapu e tato langa wha le anganga. Peo vai tato ala au, peo mele ole poe ufi a, le ka kore maa sangi mo le whato anga, ko ngā kalo o whai. O isi kai me ka pu ele ko ele ufi, o palai ni ukini. Ile ifa penga le kuua le ufi le pale ai, e o mai la pisi poni pulpopo ani mele e tapu e au tafo ole ufi. E o la pe tausanga atu e tu ole ufi ina i o manai mamale. Manai e tausami i whaongaina, pe pena umalalo langa ke usiano i tātou. E taime o ina i tātou, e fo i taime o runga lango, e fo i taime so ele wasa. Ai e fo tuanga mo au tātou uma. Talia ma whawhitai, e talia fo tuanga. Ia talia o inga. O leo langa o ina le pena whama. So le tatou mawhawhu. Ia wea o kete tatou mawhawhau. O hau mo me ti mai me tatou o langa. Ia lava le tatou ona sai. Ia lava fo le tatou whaapare pale. Lena o lo ua o atu. Pea o mai foi. Ai, ia whaise whaatata inga. Po se whaatinonga sili. Amen. La se fata en sili moa. Ola foi fio ai me se ofana, la se fata inga mo ia o si taimi. Ele tau fia e ta maiti tato upu po tato fato nuatu. Ia ila tu ai e tau fia ila to tato fatinonga, tato action. Pe kele aku kako ava pele amor e me ifa fai fucking wali melea. Ale vai kam ki ku la ia u ma fai melea. Ele ke yo la ko ma fau pele sa le sa olo ko male sa ki nga o te follow for melea nga. Fai mele, alo siti piche lumal TV. Fai mele, malele aso. Na sa fai le anga se feau. Fai lau tala o tonu mato ainga. O si taime o te tangi tun ta vai pe au nga luenga. A mese tae o se tofi lo te drive ai o I Karambi. Exit 95. Tae uma. E moli lo client. Prefer nga luenga for lo support worker kera. O sistema que faz o que ele cala ngoi lo fare ko ro que ele cala ngoi kambe al kaimi ke kongo ka vrenga o au ke minga e mai menga o fio kichi ma me ka fa kon kongo lo langa kongo lo ainga o sikami ka makse so ko rua sorry hen it's my fault pe selo fa kongo ka mai pe ovalo o leo ovo sa o wanga masa o tu ele fitau malo sila fa mangalo mai au e va ai ala o mata so ko ru kimi manga va meleonga ila onga mo ngaluenga pe mo piki kamiki ile fa pe selo sa fa sa o men ngaluenga o me so fucking olanga action o me le va chami manga va men ngaluenga sa o lo le mkuka o me uma o siaso messi akoko ma ko le ma so fa le ma so fe pe just leave your be akapenga iko kapenga pe ko kapenga le weekend o so fa na we like e ma kusala ve me excuses so be just calm down ala lalo aleluia ngai ko fe al fa ele alo fa fonga mi vai you esi kami tat please calm down kang of ka share lo o se me fo ke aloi esi kami ama kalong se me ko akama so o kudungo sa vali spiko pele kuri karinga le kelo se me fo me o ilo mo fa konga ya wa o kudungo fa si me pai awangi I mukal ka ko langa o inga au fo muta lo fa alongo kala pe fonga kala fe karinga fa alongo u pe o ile tua a mes ile fa pesa sa ola angelo tu le tu sanga angelo alu fa ile me fele e wala me se usa tangata pe wala me ko lua a fa la wala me to lua e tele fa alongo ai o ila wala me u pole tua e mana o mil to tu fa maula lo moleli honey I love you Osi kai mi saksake va ku sake fa o fo lo tonu so ko ro ko se mo runga le ma ga yer fa longo kan I love it Ale leonga ma tu se fana we lo sa va tonu ala o leli o si te mi fa mangalo fo si kai mi lo miss running around my kids pe so la ingol finge ko mixi ele fa penga ma ko yeso la o le kwaya ju file muyo ma ko amen a so to rua o le tam fai so to re mo moli me se fe au ma ru ma le mari e la lunga le fionga pa ie le tu o si foi kemi so pa o vale po pa o papa pe kalia o me uma cha o yopu a kalia nga o me le fa fe me le amen awani ave sele o langa o ina ma ia teu tato loto fa mangalo
I le tuse mika mta au peono, fai peono le valu, whamai, o te alu atu mani aha I luma Iova. O te ifo atu mani aha I le atuoma walunga. O te alu atu ea I ona luma matauranga mu, matamai pouve tasi lo lato tausanga. Fai poe fitu, whamai, e fia e Iova I afe o mamoe poa, ma mano ali o tafe soa au. O te tuina tu ea la uru matua e sui iai, lo suru la fono. O lau whanau, tō tino e sui iai le angsala o lo angsala. Fai poe valu sole, ua whaalia tu e ia ia te oe le mea le lei. Siafo se mea fina ngalo ai Iova ia te oe. Peale o ia mea, ia whai lea mea tonu. Ia nau I le alofa, ma ia wheoa I malo atua ma le loto wha maulalo. Amen. Plale le o tatou ngaluenga umawhai, ale maulalo o tatou loto. I le whio melanga pa ia le atua. Whai lau tala. Vai ason te anei, a o tu te whiu whaalonga your story. Amen. A tune lu tauine, fo ilo walanga. O le mele na tuine matou loto. Sa ta ua fo sunga ya si oso matou ya fiso tu lo fiso. Le tau si matou a inga le matou a uso matou mai nei. E se men tu lo loto e whea tu loto lua. Tai tonu loto le upu fwele ati ngalo li matou pe ti ngalo tutu mai vai. E longo e lo fai aise tu lo. Ti ngalo molo. Ona le te mana o se me sili na le lei fai a mo le li. E si taimi te stau wai I pen practice te sau e loto. E te nofot fo ia e tangi lo loto. I wish. E foi se taimi te trawe mati wha asoa fo e luso mea enoka. Mai meu pentu e wha fo I tatu e le wha atu wha peo mato. Oso wale wha alofani le ai. O lo still we have it our page on the messenger. I ke lan komina I ma message ma ko ai mai oe. Ale ringa la utala. O le mta u o le mele loto wha mangalo. Ele taimi na message me so oso. So le si. O hau me fa over. Okay. E va ai mele oso le mako le oil fa o fenga le ai. Okay, ila os va si fa marula le okay so ka ele ola koi. Fa pela o masangi a ka wa o ma ko iskai. Tala noa is taimi a ta wa wo. Is taimi ngalo ma tu fa ma to le men ma to tala. Pe ama se tolu tu la to e ku e fai ko. O aula o man tu tala so okay la pe o le so la kitile. O te ila tala fai to. O te mo molo ta o fale ko so la keki ma so fal tua. For ages live mo ke ifteksa live mo ko le ma futa. Tu vesili lo ma fa fe no so te vi ilu male tu vi ingali fa fe so te ngaluenga le li. O le ele mele pona I ele va o ma uso. Tonel ainga. O ele mele fa e ve malape fo I savalinga fo I fale nganga. Tu vesili lo ma fa o fe sao. E sau faringa luenga le li. A o le isi le lenga le va o mato. Pan man tu fo I o mo tau le fa mangalo I le li. Fa mangalo mato va ave esele ya mato. Pe si la fia fo tami mato pe fo ile tele fa pe fo fa vivi atu. El male le tami mato ngalu le fa ele mat pespesenga fo. O nana wala melti Apollo le matalo I mato. Ale matala mato fa ngo fie ia na le peti le Apollo. Ono la upenga sili le o vi ingole li. E oso mena ke Apollo le pekil mesi e koneki e ma connection e o male li o vi ingole li. Once I saw the fact ingoli fa unga male fa e te le tatou po tatou mai masani le mafsanga le fa nganga pa lava lo sa ili. Once e lo le fa unga male fa unga. Le fa pe atu la tatou ti me pa fa taili ma lo sa ili ma lo ta pena. Ino fa le o se pore e tu uol ma to fa le ngali o ti ale luol va veo. Ale sa ni ma tu mai le sa last week. Fa taila loto ono se loto fa mangalo moi. Se loto fa mangalo tu fo tono la loto a me se foi ma o nei always se lava matara noa se meto e fa fo siel mato langa fa lo fani ma langa fa family lei mo lei ine e tu fa ta siel mato nau I au nei mutel mato oli lei ono lo tu noa ono me si na fa mato ngalui ine e manui e fo tele nganga o tangi ele moia o mako ngi amesa o le fa kanga ka ia o malo ile fa pe malo ma ko loko pa o fa tama a ona saula nganga le tua sungu I mailo loto o mo kunga fa malo kia ke ia le ifo me kanka o ngole ngang pa io le li o li suava ina o le pa I mela ngang le li o tangi ele afia file o fo ile le uso ia pe fa tai le li fo ilo na ia
Sa ili le i molona nau ele lo me merche nau ai ina ia le o macho so tainga pa tai fo so ya piso ma omi te lava talo mo macho si so vai fiso macho fa tamayo ia macho e macho o si foi taimi la ngona foi pe o talo tu nei masina o le ver ke te ia ni ya o ina o si taimi o fa so to lua ai fio poko o si kaimi e vakolo me onga le ngonga inga loko inga ia faile merke inga ia sa o sa valinga le si me sa a vele male ma se finga lo message boy piso fa mangal mai foi so la fo se upu ala pe fo iska mi fo le lo kava e maku o ia pa ngalo venga sa loto le fa pe fo yangi pe o le va ko fa ma la ri o le sa dunga i pa mai la ngole li te no fa ma la lo te lo sunga ma se fo fa tua so foi anganga fi family mo le na ti fo me lo ele fa tau va pa fa le ma malu le i foi lo sunga fa o ina foi lo sunga mai foi o ila va se te kalesia pena foi vai me foi ele ata tu tengata isi temi tsavalia ke pe ele ma ko foi aka ko pe fi kama mafa foi le bi aka ko mai kangere a mai se pe o man ka dunga i o si kai me le lo me lo mafa o si me so me ma ko foi fe o ma ko mai lo miti man ka fo sa o le votuang al mafa mai se ma o mo tim si fe ko James mo James le ko ah really o si kam chale James kalau ai fa ke Maria ako James ela ngona fo le fi ai machamuli kai lo ilius awa o lo mangaku ne ka tsiva pe o ke musu ki va se hai mse ke fa pe ka fika mafa ya ai le fina ngalo le tua tala ya tu tala le ma even so aka la valo aka nga e man malo ina me se wanga e man malo se nga ngole tua o si kai mi ke fa me fe lo fa ye ko i fa Maria ba ku o ka ka sa wila lo o ma las vas ko nguf ka asuma le so ya ke semana mal fa tua o nga ka lu ka winga ya man e lu ta winga ya fo le sa wiso kiri ke asi si o sawa se fa ka lo fa le so malo so ma ya ma se le so yang e fo in kai mi e nga fo se e fa pe ke po si la fie singa ya mania o le sunga ke semana e fo long tofia o fo ina fo i tu vai sa ya e vi ele i fa la nga fa lang fa na mo fa le tua si telo me alo fa ina ta to fa na amen ela se me fina ngalo le tu Emmanuel ta to te wala no fa ai ule le share fo ilo au ni ta ya ai vi ele fa tai fo ilo na lo fu no fa tai fo lo la tsul tino lo mo ta to se fu la le e lo fa le atu fo ai mai lo na mana e tai to lo ma ta to me umalava ni ta ya umale ta sa ni nga ngai atu fai pe na mo au muli au le nga ngole tu ai me umalava ta tu fai ni ta ya ai fa tai tele nga pa ia fa tai lo fa ta si mai fa tai fo le opu pe na no fa ma ti ta si pe lua ia sa fa nga le se nga awal nga sa tu ma lo ta ma fa tai fo la wai mai ni ta ya na ngona lava ma fanfana ai mai se fo ile vi ingale fo i pe lo fi pe umana fai se me sili fa pelo ma tau lava o tanga tafa tau wa ilu malo fio e vi ia ma fi ia o Yesu in Jesus name tu atura no le sunga la o tu tatu o fe pese su mai ha mol ele ai se tu sam ele ai se tu sama ia vi mai lei se tu samoi ele ai se tu sama oe ele ai se tu sama oe
Sisi oli maya te oe whaamanu ia te oe whaitanga ia te oe loa tua Eleai se tu sama Eleai se tu sama Ia vi ia oe Via lo Si o lima. Sisi oli maya te oe Whaamanu ia te oe Whaitaula ia te oe Loa tua Eleai se tu sama Eleai se tu sama Ia vi ia oe Via lo elei Sisi oli maya te oe Whaamanu ia te oe Whaitaula ia te oe Loa tua Eleai se tu sama Eleai se tu sama Ia vi ia oe Ia vi ia oe Via lo lelei Pātou te whawhitai te mai le whulwhulaina o lau whiong. Nei tae hao. Whawhitai I leu stai o Elia. Leu tala I nei tae hao. E ui ei me tau whai e whawaiwai a teia. Au mwhai o na e whetalai ala mai a teia. I le wāo mātua ma whānau. Me ona mātou iai le nei masina o talanoanga a ainga. Talanoanga e whaia I le alofa muti muti vale. O talanoanga e whaia I le loto whamangalo. Talanoanga e whaia I le loto salamo. O mātou whalongo I te tonu le loto I whale o ia ma eimi ma le whanau. Bi ia oi ke risu. E le whai ngōwhia le tele o talanoanga mātou te e tatau ona mātou whaia ma mātou whanau ma o mātou au ainga. O te tonu fōi o ngā luenga e pe o te tonu o le kālesia. Ai mai se pe au o I mata upu e talanoa I nā ai me te tau ona whasao sao. Me te tau ona whato ese ai. Me te tau ona salamo ai. Le tua, matu savalia le nei savalinga. O le savalinga o le whatua tua. Matu te vala watu I lau fio. Ia e whesosoani ia te I mātou. E tele a mea te tauona mātou whato ese I o mātou whānau.
There's a lot of things we need to ask our children for forgiveness. Mātou mātua. So ani mai a te mātou. Ona le whai ngōwhia fo I le tūlanga māsani whasamoa. I le whato ese mātua I whānau. A o lau a whionga. Po a tū maanga tangata. Ua wheta laila ua whionga. E te tau ia te I mātou ona mātou whato ese. Po whanau, po tangata e maualalo le mātou waai, e te tau ona mātou whato ese. Ina ia whaasaulo toia ina I mātou, mai mōlianga le fili. Tele mātua o loo mōlia le fili, le loto wha maualunga. E tele tangata tūlanga maualulunga, o lato umia tūlanga, maualulunga I ngā luenga, I mālo, tūlanga pule. Wa lewa na te tau ona whato ese I tangata o loo I lalo la lato wainga. Ai o le loto wha maualunga ma le loto maa. Le tua, wa e wheta lai, po o ai ale tangata e maualalo le mato waai. A whai ua mato se se iai, ia mato whato ese. E ta tau ona matou whato ese. Ina ia ave sea le molianga le fili. E o mai iai mālaia ia te I matou. Leo matou vala au le tua. Pesosoani mai. Ia nuti palaina. Ia nuti mamoia o matou loto wha mawalunga. Ia te I matou le loto wha mawalalo. Pe ona e whetalai Yesu. A tau le peio tamaiti. E le whaia le mālo le atua mo outou. Maua ia te I mātou le loto wha mawalalo. Maua ia te I mātou le nganga o le whato ese. E maua ia te I mātou le nganga o le salamo. Hallelujah. Hallelujah. Vi ia oi ke riso le nei taia. Thank you, Jesus. Le mātou te whato ese atu. Whamamai ia te I mātou tai tō tasi. Na ia mawhai ona whai a mātou talanoanga ma mātou whānau I le anganga o le whamaualalo. Ia vi ia oi ke riso. Hallelujah. Hallelujah. Ai istazim na o miesa te talo. Ia, lo avanoa le nei tae au tātou te talo ai. Le tai matala loto o tātou whanau, ia I tātou. Pe a whai tātou te o atu ma le anganga I tāu atu, mea matau tia o tātou whaia. E nisi mātu e whapea, ia lātou tala, ia o aunga o whaia le mea le, o ke ofo ia te o koke koe le pei o a. E loka I loto o whanau. E le matala I o lātou loto I stala noanga, e whaia I le whapea. Muti vale fa mangalo ma le loto salamo. Tari tono le lui tau mo I tātou. Ia whaia tātou talanoanga. E sosoani mai o le tua e mai le loto anga malu. Ma le loto. E whapena na whai ngofio na te tala I loto whanau. A ta whaia le tātou whamaletunga su mai. A mole tai. Ai oe le tātou sauninga. Lo maua pea lava noa, ai ei lava stasi fia maua se talo le nei tae au. Ia, pa peona. So soani mai le tua. Hallelujah. Tātou whamanatunga, o mai lau whamanatunga o le tātou. Talia whaatasi. Whai mai le po le apostolo Paulo tusio Roma lona ta upueono, Romans chapter 6. Mali foi upumoamua, verse 1. Romans chapter 6 verse 1. Roma ta upueono foi upumoamua. O le nei se a esa tātou upu. Tātou tena nofo pea ea I le angasala. Ina ia whaatele ai le alofa tu noa. What shall we say? Then shall we go on sinning, so that grace may increase?
na te whapopo leo le tala le apostolo whai upo lua, aua nei whapea, o I tātou uoti I la le angasala, pe whapewheo na tātou uola pea I iai. Na ia manino le upu o le apostolo le whai upo lua, manino mai le whaperetania whapea, by no means we are those who have died to sin. How can we live in it any longer? Mai o I tātou ua oti, ele o le oti ona ua tātou wangasala, au le tala ale apostolo, o le tangata ua oti, ua leto iaise malo si anga o le angasala e a afia ai o ia, that the power of sin has no longer any effect I le tangata ua whatuatua I a Keriso. E alana o le tala le apostolo, a whai o le tangata wa I a Keriso. Wa oti le tangata na a oti lo le tangata le to ia se mea a fiai o ia. O le tangata la wai lalo le palapala. Ele o to ia se mea a fia pe a fia ingi. Whalavelave pe a fia ni popole pe a fia ni fefe. O le to ia me se mea a fia. Ele o to ia a fia fo le tangata na ile ngasala. Bo uma. Fe maila o tātou le ola. A ua peia tātou o le tangata ua tuu I lalo le palapala. E le to iaise a whaina se effecto le angasala ia tātou o e ua ia Keriso. O le lui tau le mo tātou a whai o lae e a fiango o fia tātou le angasala. E ila le mele wha le ton. Ango le upo le tua mai le taunto e a fia. E le toi a fia o tātou loto I mea lae kau wha tupu mai e. Wha tupu ai le ita. Maku mawhutkawa le ni tai au. E o kako au wala le iluma o e fitu se 4 kilomita. Au le alua ta vale le iluma mato. Maua. Ko I kikia leo o le 5 se 4. A le fia wha tope mai. Tui ngā me whapena. Kau le oki ai fo. I le angasala. Kau oso mai fo le. Au le upu le ele mwhainu whape o ilanga ki le mwhaia. No. O le principle. O le awa onga whaavae. O le tā ua. O le mea o le tangata ua ta lia Keriso. E leto iaise afianga o le angasala ia te ia. Amene. E leila se, e le mwhailanga whaisa o excuse o ke mai ka ika. Le hai. A whai o le tangata mai ta ita. E iei le mea leo ke le o sa o lo talia ina o le wha o le tanga a Keriso. E ta tau o na suia. E le mwhainga sui le upo le tua. E suia whawhetau I le upo le tua. Ha mai leo le tala, e le whai upo e tolu, tau tele iloa eo I tātou nei umana papatisoina I a Keriso Iesu, na papatisoina I tātou I lona mali. We were baptized, o le sina tā ua, I le papatisonga, o le taimi, e wifo I tangata I lalo le vai, o le tangata tuai, o le taimi e toea, wa ea I lunga, o leto iai, se afianga o le angasala I ate. O ia o le tangata fo. O se vaenga tā ua lea le ina tātou whamanatu le maliu o Keriso. E leo se maliu e taua ina whaatau nu. E leo se whamanatunga e taua ina whai. O le anganga e whamanatu mai a te tātou. O au o le tangata ua oti. O Keriso o soi fua I atea. Amen. O mātou whaftaita mā I lo walo Keriso. Wa tu ina mailo na soifua a toa e maliu ina ia mātou feoti whātas. Wa mātou watanu mia I mātou whātas. I le papati songa I a Keriso Iesu. O le mātou wola tuai wa tea. Whautau I mātou o tangata fo. Wa whafo winda ono Keriso. Wa leto iaise afianga le anga sala I o mātou o langa. O I mātou o tangata o le mālo o le ola e whawawau. Mātou ta lia lo tino I le nei taea o le whātusa I le nei
Waifa, whawhitai, ta lia suafo Yesu. Tato ai. Si e tato i pōl whamantu. O lau toto o whamasai. E whamanatu ai. O lau ngā luenga o le ngā luenga e whawawau. O lau maliu, o lau toi tū manu malo e whawawau. E le alu umba, lona malos, ma lona mana. O lau whaolatanga na whaolaina i tangata, le luafe tau sanga taluai, o lau whaolatanga lava le nā e tas, whaolaina i mātou, whaolaina i tūpulanga o le lumana. O i le mana o le lau ngā luenga maia, lo mātou whaolatanga e whawawau. Whawhitai, molo toto, o whamasa aina mo i mātou, tātou whei. Whawhitai le tua, e te whamaloloi o mātou ainga. E te whamaloloi o mātou whanau. E te whaloto telefo i mātou mātua. O lau ngā luenga na whaia i le sātauro ke risu. O le ngā luenga i le lei ai i mātou o mātou whanau. Māu ngā tupulanga ua whai mai. Nei tai au, mātou te au mata i le tau tinonga. O oti i mātou i le angasala. Amene. Na pe whai ane o au o le tangata o oti. Whai lau tau tinonga, o au o le tangata o oti. O le to e a fia au i le angasala. O au o le tangata o le malo le langi. Ona ua o whātua tua i le ngā luenga a Keriso Yesu. Ia oelo mātou o tua, e whamanuina lau suafa. Hallelujah. Hallelujah. Tātou talo mo tātou whanau. Ale a lava se, na ngona o iatu, watu i le tua iatu o e te talo. Talo tui nātu i le tua. O aini mea o lilo. O aini mea wangalo. Watu i le tua le lotu tele. O ani mea se sa tātou whaia. Te ilole mea matau tia, ese fo le whapale pale o tātou whanau. Au whato ese si au whanau ni mea se. Wave ina whai mai o lau whanau. It's all right, Dad. You're all right. O le wave i o le lato whamangalo ma pei ele ise mea e tupu. La ngona lei e tātou whanau pe amoni o tātou loto e whatu esi. Whaloto tele ai, whaloto tele ai. Tonu e ho maia nganga whawaiwai. Fui nei whawaiwai tātou mātua. E hele taimi o tala noanga ia e whai e le alofa. A ele tu ua e fo ile tala noanga e whasa o sao ma o ina i lātou. Tonu al mta upu lea kolose tolu lo fa autu ia ile tātou masina le nei. O mai ai le vā le tāne ma le ava. O lo o mai ai foi. Le vā o mātua ma whanau. Ia ava ma whanau i mātua. A ia awana i whaita mātua loto whanau. Na ia awana na i o lātou te e mai. Ma leo o ile manuia o le atua ia i lātou. Hallelujah. Ele ai se tu sama o e whamole Trace. Ele ai se tu sama ele ai se tu sama
tātou talo mo tātou ainga, whaina apa e ule ao tangata I au tafu. O te whiatu I nātu lewa noa, se tātou tina, paiwhi au ia le asu. Te talo mo tātou ainga, te talo mo tātou tala noanga. Ia soani mai le nganga o le tu. Se patua le mai kia, le asu te talo mo. Tātou te talo. Mātou whaafitai ala wa oe ta mai le nei tai au. Bi ia oi lau upu o mātou whaanongoina. Whai fo I lea mata oso ia I mātou le nei asu. Ma le nei tai au le a mātou sa uni e tū ua. A mātou te langona ina le li ia le pai mai o lo wanganga. Whaamatala loto ia I mātou. I o mātou ainga malawa tamā. Le vāo I mātou mātou whānau. Mātou talitonu le li ia I le ao ao ina. O lau a fionga I o mātou tangata. Mātou te iloa le li ia au noa I mātou malau upu. Mātou te le mawhai o na whai o se mea tasi. Ai mātou te talitonu lava le li ia I lau a fionga. Ina I o mātou talia. Ma I o mātou whao ngā ina. Pālongo le upule nei tae au le li ia. E au ngālo mātou whaalongo. Mawhai. Ai le na o na mātou whaalongo longo no mātou atua. Ai mātou te le savavalia. E whamanui ala wa fio na mātou tamai I ainga taitasi malawa o na mātou e kalesia I vāo mātua ma whanau. Wa amanuia le vāo mātua ma whanau I tutonu lava I o ainga taitasi manuia fo I la mātou ngā luenga nei I o e ai matalitonu o mātou loto le li ie. O e lava le atua o whamanuianga. O e foi le atua o le whamanga longa. E te whamanga lo mai I mātou o mātua. I te tonu o mātou ainga. Pe a whaile li I ai o mātou whale tonu. I le vāo I mātou whanau. Te talo lava le li I ave ese le anganga na mātou o mai ai mai Samoa. I o mātou atunuu. E tū ale matua I le tūlanga e peo nei ai. Awa mātou whaalongo le li I le o ino lau upu. E te taua o na mātou. Whaato ese ia mātou whana. Ina ia mawhai o na. Ao ngā mātou whana mo lau whi au manau ngarue. Na ia mawhai o na loto te tele I lātou. E tutu mga lulu e le fina ngalo pa ia o lau a fio. Tā ua le li ia le nei tai au. I la mātou whaalongo. Ma le awa o mai o lau upu ia I mātou. Na ia o mātou tā ape le nei tai au. Awa mātou ua mani whaalumanga sili mai a te oi. Au wale whaatontonu ina o mātou a inga tama. Le ngata ia I mātou o mātua. Whapena fo I mātou whanau. Ia whātu mauina ilo mātou alo lofa ia mātou whanau. Whapena fo ia mātou whanau ia I mātou. Whamanuia mai lau a fio no mātou atua. Ile nei tae au ono sua whapele o ke riso Yesu. Wa mātou wala au atua I nei. Amene ma amene. Thank you, Lord. Tai team, te me statu wa tai mo le tatu au. Alo, tai. Ya. Malo atu le sunga lia. Malo lava. Aftai, me statu wa aftai mo le. Tatu te
le tātou ngā luenga ma le tātou au nanga I le atua, e o le au nanga lava o le whātua. E taimi tātou te manatu tātou te le mawhaia se mea. Ia au le taimi silia na e ngā lue mai ei le atua pe a tātou vai. Ai tātou tau lai atu I le atua. Mene. Ia. Whamanuia le atua I au mga luenga o le nei vai aso. Nuia fo I le mawhtanga ta mama tina I le aso lua. Ai, ia foi le atua mwhai tātou mafuta ma le tamai a tawa. Whai maua sona malosi tātou te tāpua I whaatasi ai le nei aso. Ia, whaftai fo tātou au whainga luenga, malo lava. Ia, suafo Yesu. Amen.